NDM Network Design and Management IT 3010 MID එකේ පාස් පේපර්ස් එක රිසර්ච් කරන්න හදන්නේ. මේකේ ආන්සර්ස් ගැන මම තනියම එකකින් බාර ගන්නෑ. chat GPT theory notes වලින් ගත්ත තියෙන ප්‍රැක්ටිකල් වලින් ගත්ත questions දෙකකුත් තියෙනවා. මේ වගේ උත්තරත් තියෙනවා මේකේ. එතකොට හරි ප්‍රශ්න ටික බලාගන්න. මේකේ මම පොඩි විවරණයකුත් දෙනවා මේක කරගෙන යන අතරේ. Interrupt what the network layer is responsible for. network ISO SL 7 layers වල network layer එකේ packet security කරන method එක ගැන අහන්නේ. එතකොට ISO SL level 7 layers මොනවද කියලා අපි බලන්න දැනගන්න ඕනේ. 7 layers මොනවද? ඒක මතක තියාගන්න පුළුවන් අර ක්‍රමයක් තියෙනවා අසන කතාවක් එක. Please do not throw sausage pizza away. Please කියන්නේ physical layer. D data link layer. N වලින් network layer. Transport layer. S වලින් session layer. P වලින් I presentation layer. A වලින් application layer. ඔය ටික තමයි හතර. ඒතකොට ඔය හතේ මෙන්න මේ network layer එක ගැන තමයි අහන්නේ මේගොල්ලෝ. network layer එක අපි දන්නවා. network layer එක responsible වෙන්නේ hop to hop method එකෙන් තමයි delivery වෙන්නේ. එතකොට application layer එකේ මම මේකේ මේ අනිත් ටිකත් කියන්නේ මොකද ඒක විවරණය වෙන්න ඕනේ හින්දා ඉස්සරහ ප්‍රශ්න වලදී අහුවොත් කියලා. application layer එකේදී process to process විදියට වෙන්නේ. session layer එකේදී session by session විදියට තමයි delivery. මේක මතක තියාගන්න ලස්සන ක්‍රමයක් තියෙනවා network layer එකේදී. වෙන විදිහේ hop to hop කියලා වෙලා මතක තියාගන්නම වෙනවා. session layer එකේදී session විදියට යනවා. application layer එකේදී process to process කියන එක මතක තියාගන්න. ඒ මේ application වලදී PP දෙකක් තියෙන ඉඳ process to process කියන එක මතක තියාගන්න. හරි. ඊළඟ question එකට යන්න. අතන මෙතන හරිනේ process to process delivery, hop to hop delivery, session to session delivery, source to destination delivery එක නෙමෙයි. හරි. ඊළඟ එකේදී select the correct goal of network mapping process. Select the correct goal of network mapping process. network mapping process එකේ goal එක මොකක්ද කියලා අහන්නේ. එතකොට මේකේ goal එක තමයි to create a complete and accurate picture of the network. බලන්න මේකේ තියෙනවා to create a complete and accurate picture of the network. අනු පළවෙනි answer එක මොකද? to elevate and baseline network traffic and protocols. traffic and protocols නැහැ. මේ picture of network කියන එක අතට තියාගෙන accurate picture එකක් ගැන තමයි mapping වලදී දෙන්නේ. security එක ගැන කියන්නේත් නැහැ, visualization එක ගැන කියන්නේත් නැහැ. interrupt the correct service or services used by DNS using the well known port 53. port 53 එකෙන් යන්නේ UDP එක. UDP එකෙන් තමයි port 53 එක use කරන්නේ. UDP කියන්නේ මොකක්ද කියලා ඔයගොල්ලෝ දන්නවද? user datagram protocol. මේක ඉතින් මතක තියාගන්න ඕන port number 53 එකෙන් user datagram protocol එකේ DNS එක use කරන්නේ. An administrator is setting up a security camera that will send a same feed to 12 of the 20 workstation on the network. Select the correct addressing scheme to design the scenario. හරි මේකේ මොකක්ද කියන්නේ? security cameras administrator කෙනෙක්ලු ඒකේ security cameras set කරනවලු 12ක් set කරනවලු. ඒ වගේ 20ක් තියනවලු workstation 20ක් තියනවලු 12ක් set කරනවලු. ඒතකොට 12 සරක් 20 240යි 240ක් එක තැන ඉඳන් ඔයාලට
තැන් වලට එකේ විවිධ තැන් වලට පෙන්වන්න ඕනේ කියලා. ගොඩාක් තැන් වලට පෙන්වන්න ඕනේ කියලා කියන්නේ මොකක්ද මේ සිනාරියෝ එක කියලා අහනවා. බ්‍රෝඩ්කාස්ට් කියන්නේ හරි. ඊට පස්සේ ආන්සර්ස් ටික බලමු. බ්‍රෝඩ්කාස්ට් කියන්නේ එක තැනක ඉඳන් ඕනම කට්ටියකට. ඒ කියන්නේ අපි දැන් ටීවී ප්‍රෝග්‍රෑම් වල තියෙන බ්‍රෝඩ්කාස්ටින් එතකොට ඒ වගේ බ්‍රෝඩ්කාස්ට් කියන්නේ ඕනම කෙනෙකුට බලන්න පුළුවන් විදිහට peer to peer කියන්නේ එක්කෙනෙකුට එක්කෙනෙක් කියන විදිහට මල්ටිකාස්ට් තමයි. මල්ටිකාස්ට් එකේදී තමයි මේක පොඩි විවරණයක් තියෙනවා. where the single source want to send multiple destinations. එක්කෙනෙකුට එයාගේ තැන ඉඳන් විතරක් තව ගොඩාක් කට්ටියකට යවනවා කියන්නේ මල්ටිකාස්ට්. යුනිකාස්ට් කියන්නේ එක්කෙනකින් එක්කෙනෙකුට යවන එක. හරි. දැන් question එක. Interrupt what the network layer is responsible for. අර ප්‍රශ්නම තමයි රිපීට් වෙලා. ඒ වගේ රිපීට් වෙති questions මම ගොඩාක් ඩිලීට් කරා. මේකත් ඩිලීට් කරමු. අර ප්‍රශ්න ඉස්සරහ තිබුණේ නේද? හරි. recommend when to start baseline process. baseline process එක කියන්නේ මොකක්ද කියලා පළවෙනියෙන් බලන්න. baseline එක කියන්නේ මොකක්ද කියලා අපි බලමු පොඩ්ඩක්. act of measuring and rating the performance of a network in real time situations. මොකක්ද network එකේදී මේ network එකේ functions ටික measure කරලා ඒක rate එකක් performance rate එකක් දෙන එක තමයි baseline process එක කියලා කියන්නේ. ඒතකොට baseline process එකක් සාමාන්‍ය network එකේදී එක එක ස්පෙෂල් ලොකේෂන්ස් වලදීවත් වැඩියෙන් යන පෙන්වන පොයින්ටඩ් තැන් වලදීවත් ඒ වගේ තැන් වලදී නෙමෙයි සාමාන්‍ය බේස්ලයින් එකක් නෙට්වර්ක් එකක් පටන් ගත්ත මුල් දවසේ ඉඳන්ම කරගෙන යන්න ඕනේ. මොකද එතකොට අතරමැදදී තමයි ඔයගලන්ට මගදී ඉරස් තියෙනවා ස්පෙෂල් ලොකේෂන්ස් තියෙන මොනවද කියලා ඔයගොල්ලෝ දැනගෙන ડોකියුමන්ටේෂන් පාර්ට් එකට ඒක ඔයගොල්ලන්ට දාන්න පුළුවන් වෙන. ඉතින් ඒකින්ද ස්ටාර්ට් බේස්ලයින් ප්‍රොසෙස් එක ස්ටාර්ට් කරන්නේ නෙට්වර්ක් එකක් ආරම්භ කරපු තැන ඉඳන්මයි. Identify the correct component to be included in the network purpose statement document. zoom out කරමු පේන්නේ නැති හින්දා zoom out වෙන්නේ නැහැ. select one කියලා තියෙන්නේ වෙනකොට දෙක දාලා තියෙනවා. ඒ කියන්නේ ඒක හරියටම බලන්න මේක මොකද්ද කියලා. identify the correct component to be included in a network purpose statement document. හරි. networking වලදී අපි documentation දෙකක් ගැන කතා කරනවා. මොනවද network documentation දෙක? network purpose statement එකයි network overview documentation එකයි. theory video එකේදී බලන්න ඕගොල්ලන්ට theory video එකේදී මම දාන්නම් theory video එකත් network information about mapping network purpose statement එකයි network overview documentation එකයි. network purpose statement එකයි network overview documentation එකයි කියලා documentation දෙකක් තියෙනවා. එතකොට මේකෙදී අහන්නේ network purpose statement එකේදී මොකද්ද කරන්න කියලා. මේක theory note එකේ එම් පිටින්ම දීලා තියෙනවා. do we have a network functions what if it fails what the network is not. network එක නැති වුණොත් මොකද? ඇයි අපි මේ network එක හදන්නේ? මොනවද මේකේ තියෙන ඕන functions? ඒක fail වුණොත් එහෙම මොකද කරන්න කියලා වගේ දේවල් ප්‍රශ්න දෙනවා. එතකොට මේකද why the organization have a network. මේකේ දෙකක් උත්තර එකක් ලකුණු කරන්න කියලා select one කියලා තිබ්බට දෙකක් ගහලා තියෙන්නේ බලන්න why the organization have a network. A කියන එකත් ඒකමයි D කියන එකත් why the organization have a network ඒකමයි. ඊළඟ question එකට යන්න. identify who performs accreditation on domain name registers delegation on WHE right to use a domain name. හරි මේක මොකද්ද මේ කියන්නේ domain name එක register කරනකොට මේකට බලපාන මොකද්ද ඒකට බලපාන්නේ මොකද්ද කියලා කියන්නේ. ඒතර ඔක
ආපුවම AI ආන්සර් එක ආවේ internet corporations for assigned names. නම් තියෙන්නේ internet corporation for assigned names and numbers. ICANN. Internet corporation for assigned names and numbers. Select the correct benefit with regards to performance management under ISO framework for network management. Select the correct benefit with regards to performance management. Performance management. ISO network framework එකේදී අපි කතා කරන points පහක් ගැන: configuration management, security management, performance management, accounting management, fault management කියලා පහක්. ඒතර fault management ඔය පහේදී performance management එක ගැන performance management එක කරපු අයෙන් හම්බෙන benefit ගැන තමයි මෙතන අහලා තියෙන්නේ. ඒකත් කෙලිම directlyම දීලා තියෙනවා අපිට මේ theory notes වල. Performance management under ISO framework benefits provide a consistent level of service to users. එහෙම උත්තරේ තියෙනවා. අපි answers ටිකත් පොඩ්ඩක් බලමු. Properly set up and maintain security management can offer more practical alternatives. Security management එක ගැන කියන්නේ facilitates the production of network inventory and other reports. Network inventory and other reports කියන කතාව වෙන්නේ inventory ගැන documentation part එකේදී increases an engineer's understanding of user utilization. ඒකත් documentation part එකේදී කතා වෙන්නේ network overview documentation එකේ තමයි engineers understanding එක ගැන මේ තියෙන document එකේදී. ඒතකොට provide a consistent level of service to users කියන එක තමයි answer එක වෙන්නේ. recommend when baseline process. එයා කලින් question එකමයි මේක delete කරලා ගන්න. what is network congestion? congestion එක කියන්නේ මොකක්ද? network congestion එකක් කියලා කියන්නේ the reduced quality of service that occurs when a network node or link is carrying more data than it can handle. network congestion එක ගැන තියෙන්නේ කොහෙද කියලා බලමු. network congestion එක හරි. network congestion එකක් කියන්නේ congestion කියන එකේ තේරුම තමයි traffic එකක් කියන එක. ඒතකොට what is network congestion? network traffic එකක් කියන්නේ මොකක්ද? ඒ traffic එකට හේතු වෙන්නේ මොකක්ද? ඔය වගේ දෙයක් තමයි මේකෙන් අහන්නේ question එකෙන් අපිට answer එක බලාපොරොත්තු වෙන්නේ. ඒකට reduces the quality of network service. ඒක තමයි answer එක වෙන්නේ. ඒකට network එකේ quality එක අඩු වෙන එක තමයි කියන්නේ. ඒකේ පොඩි hint එකක් තියෙනවා. in a vehicle full, right? ඔයගොල්ලන්ට ඒක understand කරගන්න පුළුවන් මේ traffic එකට හේතු වෙන මේක. in a vehicle fuel consumption is reduces when unwanted or overloaded weight is transporting. හරිනේ. වාහනයක වැඩිපුර කියලා දීලා තියෙන බරට වඩා වැඩිපුර බරක් කරන් ගියොත් එහෙම ඒකේ consumption එකට fuel consumption එක අඩු වෙනවා. ඒ වගේම තමයි එතකොට මේ ඒකේ quality network congestion traffic එකක් ඇති වෙන නම් traffic එකක් ඇති වෙනවා කියලා ඇති වෙච්ච ගම වෙන්නේ quality එක අඩු වෙන එක. quality එක අඩු වෙලා ඒක ගොඩාක් data දාගෙන බර වැඩිව overloaded වෙච්ච ගම quality එක අඩු වෙලා traffic එකක් ඇති වෙනවා. ඊළඟ question එක show what is not included in a topology diagram, right? topology diagram වර්ග දෙකක් තියෙනවා අපිට. එනවා topology and topography diagrams කියලා. ඔය දෙක වෙන් කරලා අඳුරගන්නේ කොහොමද? ඔයාලට කොහොමද මතක තියාගන්නේ ඔය දෙක? topology කියන එකට characteristics මේවා, topography වලට characteristics මේවා කියලා අඳුරගන්නේ කොහොමද? ඒක හරිය ලේසි ක්‍රමයක් තියෙනවා. topography කිව්වම පස්සේ ඔයගොල්ලෝ photography කියන එක මතක තියාගන්න. ඒක photography topology වලට points ටිකයි topography වලට තියෙන points ටිකයි මම කියන්න. මෙතන අහලා තියෙන topography ගැන මම පළවෙනිම topology ගැන කියලා ඉන්නවා. topology වල logical description of a network. topology කියන්නේ
logical description එකක් දෙන්නේ කියලා ලියන්නේ අපි යන් දෙන්නේ not drawn to scale. මෙන්න මේක තමයි අපි හරියටම අල්ල ගන්න ඕන point එක. Include all devices. Topology එකේ topography එකේ දෙකේම තියෙනවා. All devices include කරලා තියෙන්නේ. Physical features surrounding the network nodes. Topology එකේදී physical features උත් consider කරනවා කියනකොට. එතකොට topography එකේ physical description එකක් තියෙනවා. Logical description එකක් නෙමෙයි physically. එතකොට drawn to scale. මෙන්න මේක තමයි මේන්ම පොයින්ට් එක. topography කියන්නේ මම කිව්ව photography කියන එක මතක තියාගන්න ගන්න. අපි ඇත්තටම ෆොටෝ එකක් ගැහුවාන් පස්සේ මොකක් කරේ අපි ෆොටෝ එකක් ගත්තාම මේ ෆොටෝ එකේ අදාළ තියෙන ස්කේල් ඒ ඔරිජිනල් ෆොටෝ එකේ ස්කේල් එකටම තියෙනවා. ඒක topography කියන එකේදී අපි ෆොටෝ එකක් ගත්තාම photography කියන එක වගේම ෆොටෝ එකක් ගත්තාම ඒකේ තියෙන අදාළ ස්කේල් ටික ඒ විදිහටම තියෙනවා වගේම topography කියන එකේ මතක තියාගන්න පුළුවන් drawn to scale. ඒක ස්කේල් එකකට අනුව තමයි ඇඳලා තියෙන්නේ. අන්න එහෙම මතක තියාගන්න. එතකොට ස්කේල් එකට අනුව තියෙන එකේ ෆිසිකල් ඩිස්ක්‍රිප්ෂන් එකක් තමයි තියෙන්නේ. ෆොටෝ එකේ අපිට හොඳටම පේනවා අපි ගන්න කැම එකෙන් ගන්න ෆොටෝ එකේ ෆිසිකල් ඩිස්ක්‍රිප්ෂන් ෆිසිකලි තමයි අපිට පේන දේවල් ටික තියෙනවා. අපි වෙනම ෆොටෝ එකක් ගත්තොත් ඒ දේම අපි රූපෙක ඇඳොත් වෙනම දෙයක් තියෙනවා. ෆොටෝ එක ගත්තොත් ෆිසිකල් විදිහටම අපිට පේනවා. එතකොට ටොපෝග්‍රැෆි එකේදී ෆිසිකල් විදිහටම පේනවා. ස්කේල් එකකට තමයි ඇඳලා තියෙන්නේ. physical features of the environment. Physical කොහොමද ඉතින් ෆොටෝ එකක් ගත්තම වටේටම තියෙන physical features ටික පේනවනේ. ඒක topography එක topology එකෙන් වෙන් කරලා අඳුරගන්නේ ඔන්න ඔහොම. logical description එකක් තියෙන්නේ. topography එකේ physical description එකක් තියෙන්නේ. හරි. question එකේ ඔන්න ඔහොම තමයි topology and topography කියන දෙක වෙන් කරලා අඳුරගන්නේ. හරි. මේකේ මොකද්ද කියන්නේ? what is not included in topology. topology එකේ include වෙන්නේ නැති එක අහන්නේ. එතකොට topology එකේ include වෙන්නේ නැති එක කියලා කියන්නේ topography එකට අදාළ කරන මේ මොකක් හරි character එකක් වෙන්න එපේ මෙතන. topography එකට අදාළ කරලා. topography එක scale එකට තමයි ඇඳලා තියෙන්නේ. එහෙනම් හරි topography එක තමයි scale එකට ඇඳලා තියෙන්නේ. එහෙනම් මේක තමයි answer එක. all the network devices හරි ප්‍රශ්න නැහැ. දෙකේම all the network devices තියෙනවා. logical description of a network. logical description එක තියෙන්නේ topology වල තමයි. හැබැයි මෙතන ආන්නේ topology වල නැති එක. drawing to scale. හරි drawing to scale එකේ තියෙන topography වල එහෙනම් ඒක තමයි answer එක. හතරවෙනි එක බලන්න physical features surrounding the network nodes. physical features තියෙන්නේ topography එකේ තමයි. ඊළඟ question එකට යන්න. which of the following documents should always be kept up to date after any major changes are made to a network backbone? Which of the following documents should always be kept up to date after any major changes are made to a network backbone? Hari. network එක මේජර්ම දේවල්. network එක මේජර්ම දේවල් ටික මොනවද? server switches ඕවනේ computers ඕවනේ. එතකොට ඕවා ටිකට major changes කරපුවාන් පස්සේ up to date තියන්න ඕනේ මොනවද කියලා අහන්නේ. company policy ඒවා ඉතින් සාමාන්‍යයෙන් වෙනස් වෙන්නේ නැහැ. performance baseline performance baseline එක වෙනස් වෙනවා. එක මේ වලට වෙනස් වෙනවා. එතකොට ඉතින් ඒක අප්ඩේට් කරන්න දෙයක් නැහැ. ඒක අපිට වෙනමින් දාන්න දෙයක් නැහැනේ. හේතුව මොකද? performance baseline එක අපි baseline එකක් කරන්නේ පටන් ගත්ත එක තැන ඉඳන් අවසන් වෙනකම්මනේ. එතකොට ප්‍රශ්නයක් නැහැ. අපිට history එක ගැනත් මේ baseline එකකදී history එක ගැනත් idea එකක් අපිට තියෙන්න ඕනේ. ඒක තියෙන්න ඕනේ. ඒක වෙනස්කම් කරන්න දෙයක් නැහැ. edit කරන්න දෙයක් නැහැ baseline වලදී. network security procedure එක වෙනස් කරන එක කිසිම ගැටලුවක් නැහැ. network diagram topology and topography diagram වල තමයි වෙනස්කම් කරන්න සිදු වෙන්නේ අපිට. මොකද වෙනින් backbone එකට මොකක් හරි change එකක් කරපුවම. හරි අපි ඊළඟ question එකට යමු. solve what type of effects would cause for the end users if you has changed the least time of the DHCP scope from 1 week to 1 day. හරි. මේක තමයි මම කියවර තියරි වලින් පිට ප්‍රැක්ටිකල් එකක ඇතුළත මේ
ඇක්ටිවල් එකක් ඇතුළේදී අපි කරන දේවල් වලින් අහපු ප්‍රශ්නයක් තමයි මේකත්. ලීස් ටයිම් එක කියන්නේ අපි DHCP සර්වර් එකක් දැම්මන් පස්සේ ලීස් ටයිම් එකක් අපි එතන සෙට් කරනවා. අපි සෙටප් කරනකොට ලීස් ටයිම් එක සෙටප් කරනකොට ඒ ලීස් ටයිම් එක ගැන කියන්නේ අපි කවුරු හරි ක්ලයන්ට් කෙනෙක් ඒ particular network එකට කනෙක්ට් කරලා තියන්න ඕන කාලේ ගැන තමයි ලීස් ටයිම් එකෙන් කියන්නේ. අපි මේ ඉස්සර නම් ස්ලෙට් එකේ Wi-Fi වලට කනෙක්ට් වෙලා ඉන්නකොට එකපාරයි කනෙක්ට් වෙනවා. ඊට පස්සේ අප්ඩේට් එකක් ආවා දවස් ගානේ අපිට ලොග් වෙන්න ඕනේ කියලා බලලා. එතකොට ඒ අපේ network එකට. එතකොට අපේ private network එකට දවස් ගානේ අපි ලොග් වෙනවා. අන්න ඒක ගැන තමයි මේගොල්ලෝ මේ කියන්නේ. එක වීක් එකකට ගානේ තිබිලා ලීස් ටයිම් එක දවසකට අඩු කරොත් එහෙම මොකද වෙන්නේ කියලා අහන්නේ. The users will not be affected by the change. එහෙම වෙන්නේ විදියක් නැහැ. effect වෙන්න විදියක් නැහැ. effect වෙනවා අනිවාර්යෙන්. The users will have to shut their computers down for the duration of lease to obtain a new lease. එහෙම නැති එහෙම නොත් එහෙම කවදාවත් computers on ගන්න වෙන්නේ නැහැ. The users will have to re-log in every day now. හරි. වීක් එකක තිබිච්ච ලීස් ටයිම් එක දවසකට අඩු කරා කියන්නේ හරි දවස් ගානේ ඒගොල්ලන්ට රීලොග් වෙන්න වෙනවා. The users will have to manually release and renew their IP addresses to continue working on the network. ඔව් ඒගොල්ලන් දැන් DHCP වලදී මේක වෙන්නේ එක එක දවසදී එක එක මේ sub networks ඕගොල්ලෝ ඉගෙන ගන්නවා sub networks ගැන. ඒතර ඒ වගේ වෙන එක එක IP addresses වලින් තමයි එක එක දවසේ මේ log වෙන්නේ. manual නෙමෙයි ඒක automatically වෙන්නේ. හරිනේ එතකොට. ඒකේ answer එක වෙන්නේ relog in every day now. ඊළඟ question එක compute the incorrect reason behind selecting a structured storage method over structured storage method in configuration. Right. Sorry, structured storage method over the unstructured storage method. හරි. ඔය වචන structured storage එක ගැනයි unstructured storage එක ගැනයි කියවෙන්නේ මොකේද? configuration management එක දර මම කිව්වේ network එක පළවෙනිම theory මේ වලදී පළවෙනිම lesson එකේ තියෙන Azure network management frameworks ගැන. frameworks පහක් තියෙනවානේ configuration management, security, performance, accounting and fault management කියලා. උදේට ඔය පහේදී configuration management එකේදී structured storage method එක over unstructured method storage එකේදී incorrect reason එක මොකක්ද කියලා අහනවා. හරි එතකොට structured storage එක ගැන correct reason එක තමයි මෙතන අහන්නේ. එතකොට unstructured method මේ storage method එක ගැන නෙමෙයි structured storage එකේ incorrect method එක ගැන තමයි අහන්නේ. හරි. අපි බලමු පළවෙනියෙන්ම structured storage එක කියන්නේ මොකක්ද unstructured storage එක කියන්නේ මොකක්ද කියලා. හරි. configuration management එකේදී මම චූටි theory එකක් ගන්නම් මෙතනට. configuration management එකේදී මේක බේනවා ඔයගලන්ට. configuration management එකේදී main point තුනක් තියෙනවා. gathering information modify කරනවා, ඊට store කරනවා. ඒතර අන්න store කරන එකේදී තමයි දෙකක් තියෙන්නේ unstructured එකයි structured එකයි කියලා. ඒතර මේ unstructured එකේදී ASCII files විදිහට තමයි තියෙන්නේ. මෙතන structured එකේදී question එක මාරු වුණා මගේ අතින්. හරි. මොකද structured එකේදී database DMS එකක් විදිහට තමයි වැඩ කරන්නේ. එතකොට unstructured එකේදී බලමු අපි easy to read පේනවත් නැහැ. easy to read, access and administrate. inefficient නෙවෙයි මේක inefficient. Slow to search, unable to provide complex data relationships. unstructured එකේදී තියෙන ප්‍රශ්නයක් තමයි complex data relationships පෙන්වන්න විදිහක් නැහැ අපිට. ඒකෙන් තමයි අපි structured method එකට එන්නේ ප්‍රධාන වශයෙන්ම. එතකොට ඒක ගොඩක් efficient versioning අන්න හරි. මේක තමයි ඒගොල්ලන්ගේ structured
DBMS වලදී අපි ප්‍රධාන වශයෙන්ම ඩිස්කස් කරන්නේ versioning. Enable users to relate various types of informations. Tables එකට දාන්න පුළුවන් කියන එක nested need to learn query language. අන්න මේකේ තියෙන එකම ප්‍රධානම අවුලක් තමයි අපිට ඒ කියන්නේ අවුලක් නෙමෙයි මේක පොඩක් අමාරු වෙන්න හේතුව තමයි query language එකක් අපිට ස්ටඩි කරන්න වෙනවා මේක මේ storage method එක පාවිච්චි කරගෙන යනකොට. හරි. question එකට ආව වෙනවා. එතකොට structured storage method එකේදී incorrect එක අහන්නේ structured එක අපි දැන් කිව්ව මොකදයි ගොඩක් efficient versioning වලට support කරනවා. enable users to relate various types of information need to learn query language කියන එක තමයි structured වලදී තිබෙන්නේ. එහෙනම් බලමු enable users to relate various types of information to one another, provide the capability of versioning for the available data. හරි එක තියෙනවා. මේකත් හරි. enable users to relate various types of information. ගොඩක් types ඒවා ටික. ඒ කියන්නේ ඒක දෙකේම කරන්න පුළුවන්. various types කියන එක හරි. provide the capability of versioning. versioning වලට support කරනවා මේ structured එක. provide complex data relationships with fast search capability. fast searching තියෙනවා. no administrative overhead. no administrative නෙමෙයි administrative overhead එකක් තමයි තියෙන්නේ. administrate කරන්න පුළුවන්. මේ administrative overhead කියන්නේ මොකද්ද කියන එක බැලුවොත් මේකේ මම පොඩි note එකක් දාලා තියෙනවා. additional workload, tasks or responsibilities that administrated by system process effectively. හරිනේ. administrative overhead කියලා කියන්නේ වැඩිපුර බරක් එක්ක ලොකු ටාස්ක් ප්‍රමාණයක් responsibility ගොඩාක් එක්ක හොඳට සිස්ටම් එක effectively වැඩ කරනවට කියන්නේ administrative overhead. හරිනේ. ඒකට structured storage වලදී එහෙම තමයි. ලොකු වැඩ කොටක් එක්ක හරි ලස්සනට neat එකට වැඩේ කරනවා. ඒක තමයි structured storage එකේදී වෙන්නේ. මෙතනදී මම ජූරි hint එකකුත් දාලා තිනවා මොකද්ද කියලා බලමු. administrative overhead එකේදී we know in structured storage contains more complexity and can do more and more tasks and contains big workload. Alright. ඒ workload එක තියෙන හින්දා මේක හරියට cool වැඩේ කරන හින්දා තමයි administrative overhead එක cool වැඩේ කරනවා නම් ඒකට කියන්නේ administrative overhead එක. ඒ administrative overhead එක structured storage method එකේදී තියෙනවා. හැබැයි මෙතනදී කියන්නේ no administrative overhead කියලා. ඒතකොට ඒක වැරදි. ඊළඟ question එකට යනවා. identify who performs accreditation. හරි. මම හිතනවා ඒක අපි ඩිස්කස් කරා. ICANN කියන එක තමයි Internet Corporation for Assigned Names and Numbers. ඒක delete කරලා දාමු. ඒක repeat වෙන එකක් හින්දා. හරි. An administrator is setting up a network and would like to prevent users from having the ability to plug their PC into the network to receive an IP address. Select the correct addressing scheme to be used by the technician. An administrator is setting up a network. A network is set karnawalo. Would like to prevent users from having the ability to plug their PCs into the network to receive an IP address එකකට receive වෙන්න plug කරන්න නැතුව IP address එක receive වෙන්න තමයි ඕනේ. හරි. ඒකේ පොඩි අපි ලියපු description එක ගැන බලමු. පේනවනේ. Static addressing. It involves manually assigning IP address. Static addressing ගැන කියන්නේ static addressing ගැන. answers ටිකක් බලන්න dynamic, subnetting, net, static කියලා තියෙන්නේ. It involves manually assigning IP addresses to devices rather than relying on DHCP server to dynamically assign address. Dynamically assign කරනවට වඩා manually assign IP address assign කරන එක තමයි DHCP වලදී වෙන්නේ.
The administrator can control which devices are allowed to connect to the network and assign specific IP addresses to authorized devices. අන්න හරි. මේ administratorට ඕන කවුද මේ කවුද කනෙක්ට් වෙන්න ඕනේ කවුද කනෙක්ට් වෙන්න ඕනේ නැත්තේ කියන එක හරියටම බලලා ඉවරලා ඒ authorized devices විතරක් කනෙක්ට් කරන්න පුළුවන් static addressing වලදී. ඉතින් ඒකෙන්ද මෙතන static addressing තමයි පාවිච්චි වෙන්නේ. අපි බලමු dynamic addressing කියන්නේ මොකක්ද කියලා. එක් question එකකට answer එකක් විතරක් නෙමෙයි අනිත් answers වරදින්නේ කොහොමද කියලාත් අපි දැනගෙන ඉන්න ඕනේ. ඒක තමයි අපිට මේ ප්‍රශ්නේ through වෙන ප්‍රශ්නයක් අහුවොත් මේකට උත්තර ලියන්න පුළුවන් වෙන්නේ එතකොට. Dynamic addressing dynamic addressing කියන්නේ where the IP addresses are automatically assigned to devices by a DHCP server. Dynamic addressing තමයි අපේ campus එකේදී දීලා දින Wi-Fi වලදී IP addresses assign වෙන්නේ automatically නේ. එතකොට dynamic addressing තමයි මෙතනදී use වෙන්නේ. අපි බලමු මේ ඊතුරු answers. ඇයි dynamic ඇයි static උනේ dynamic වෙන්න වැරදුනේ ඒක automatically assign වෙන්නේ නේද? Subnetting කියන්නේ මොකද්ද? NAT කියන්නේත් මොකද්ද කියලා අපි බලමු. NAT network address translation. Primary purpose is to conserve public IP addresses. With NAT, multiple devices within a private network can share a single public IP address for accessing resources on the internet. Alright, හරි. මේක මම පොඩි example එකකින් කියන්න. network address translation. හරි ඇත්තටම public wifi එකක් අපි use කරනකොට එක හිතන්න ඒ particular අපි unique එකම බලන්නේ අපි unique එකම මොකක් හරි අපේ router එකෙන් අපිට service එක supply කරන අපේ router එකෙන් devices 100ක් විතරයි එකපාර connect කරන්න පුළුවන් කියලා. ඒ වුණාට ළමයි ඉන්නවා 1000ක් විතර කියලා හිතන්නකෝ ඒ particular area එකේදී. එතකොට ළමයි 1000ක් ඉන්නවා නම් අපි දැන් ළමයි 200ක් කියලා ගමු පොඩ්ඩක් ප්‍රැක්ටිකලි ලේසි වෙන්න. ළමයි 200ක් ඉන්නවා නම් ස්ටුඩන්ට්ස්ලා හැබැයි router එකේ ability එක තියෙන ළමයි 100කට නම් connect වෙන්න. හැබැයි මේ 100ම එක 100ක් connect වෙන්න පුළුවන් ළමයි තව 100කට එළියට. එතකොට ওই 100 ආපහු එළියට යන වෙලාවට එක වෙලාවට ළමයි එක හේතුන් මත ගේට් එකෙන් එළියට එනවනේ. එතකොට ඒගොල්ලෝ ඩිස්කනෙක්ට් වෙනවා රේන්ජ් එකෙන්. එතකොට ඒ වෙනකොට මෙතනින් 99 එක්කෙනෙක් අපි හිතමු එක්කෙනෙක් ඩිස්කනෙක්ට් වුණා කියලා. මෙතනින් කනෙක්ට් වෙලා ඉන්න එක්කෙනෙක් ඩිස්කනෙක්ට් වුණා. එතකොට මෙතන 99. තව එකක හිඩසක් තියෙනවා. එතකොට තව මේ 200න් එක ළමයෙකුට 200න් 100ක් කනෙක්ට් වෙලා හිටියා එක්කෙනෙක් ගියා. එතකොට තව 100ක් ඉතුරු. ඒ 100න් ඉතුරු වෙච්ච 100න් තව එක්කෙනෙකුට ආයෙත් ඇවිල්ලා කනෙක්ට් වෙන්න පුළුවන්. ඒ කනෙක්ට් වෙන්නේ අලුත් IP address එකද නැහැනේ. අලුත් IP address එකක් එයාට assign කරන්න බෑ. හැබැයි අර leave වෙච්ච ළමයා ඉන්නේ මේ connect වෙලා හිටපු network එකෙන් leave වෙච්ච ළමයාගේ IP address එක තමයි ආපහු මේ අලුතෙන් එන ළමයාට assign වෙන්නේ. හරිද? ඒක ගැන තමයි මේ NAT කියන එකෙන් කියන්නේ. NAT කියන්නේ conserve public conservation. public IP addresses conservation එක තමයි මෙතනින් වෙන්නේ NAT වලදී. හරි private network එක single public IP address එකක් share කරනවලු එක devices වලට. ඒක තමයි මේ NAT කියන්නේ. මම හිතනවා ඒක ඔයගලන්ට තේරුණා කියලා. ඒ කියන්නේ අපි Wi-Fi එකට connect වෙන්න ගත්තු IP address එකම අපි disconnect වුණාම අපි වගේම තව ළමෙක් connect වෙනවා. ඒ IP address එක through. ඒක තමයි NAT කියන්නේ. හරි subnetting කියන්නේ මොකක්ද බලන්න. dividing a single large network into smaller manageable subnetworks. This division typically done to improve network performance, efficiency and security. IP addresses ගොඩාක් දිනකට වඩා හොඳයි එක IP address එක චූටි කෑල්ලකට මේ එක IP address එක චූටි parts වල 1 2 3යි 4ක් තියෙනවානේ. ඒතර මේක චූටි parts වලට කඩලා ඉවරලා commonly use කරන්න පුළුවන් නම් ඒක efficiency එකට හොඳයි කියලා කියනවා. ඒ security එකටත් හොඳයි කියලා කියනවා.
තව පොයින්ට් එක ලියලා තියෙනවා subnetting පේනවා මම හිතන්නේ. Subnetting involves taking a portion of the host bits from the existing IP address space. මේ subnetting වලදී IP host ගන්නේ portion එකක් විතරයි. මේ IP address එකෙන් කොටසක් විතරයිලු ගන්න from the existing IP address space and using them to create separate network segment. තව segment එකක් create කරන්න මෙන්න මේ අර IP address එකෙන් කොටසක් portion එකක් ගත්ත එක වෙන network එකක් segment කරන්න create කරන්න support වෙනවා කියලා කියන්නේ. මම subnetting ගැන පොඩ්ඩක් තේරුණා. ඔයාලට subnet කියන්නේ මොකද කියලා වෙනම module එකකදී ඔයගොල්ලෝ කතා කරනවා අපි කලින් අවුරුද්දක. හරි. මේක මේවා මම edit කරනකොට මේ වගේ මේ මම කලින් ගත්තු මේ images නම් මේව නම් crop කර ගත්තා. හැබැයි මම මේක crop කරන්නේ නැතුව මේවම තියාගන්න හේතුව උනේ ඔයගොල්ලෝ චුට්ටක් පෙන්නන්න. ඔයගොල්ලන්ට මේවා පාස් පේපර්ස් විදිහට යූස් කරන්න පුළුවන් උනේ ඔන්ලයින් තියෙන කාලේ මේගොල්ලෝ මේ වගේ හපංකම් කරපු හින්දා තමයි. මේ බලන්න මේ අපි ගන්නවා එක්සෑම් එකක් ලියනකොට මේ අපේ එක්සෑම් ස්පෙෂලායිස්ඩ් platform එකේ වැඩ කරනකොට වෙන browsers එහෙම වෙන tabs එහෙම අපිට දාන්න බෑ කියලා. හැබැයි මේ ළමයි මාර විදිහට තමන්ගේ IT knowledge එක පාවිච්චි කරලා තියෙනවා practicals වලට කෙසේ වෙතත් exams ලියන්න. මේ බලන්න exam එක ලියනකොට virtual machine එකක් දාලා ඒකේ දාලා ඔයාගේ real machine එකේදී browser එක open කරගෙන search කරලා තියෙනවා. මේක මේ හොඳ දෙයක්. ළමයි මේ හරියට පාවිච්චි කරලා තියෙනවා. කොහොමද exam එක ලියන්න ඒගොල්ලෝ මේ මම ඒකයි මේක crop කරන්න නැතුවම තිබ්බේ මේ ඒගොල්ලන් කියන්නේ කොහොමුණත් ඒගොල්ලෝ මේ විදිහේ වැඩ කල්ලි වල අපිට මේ resources දීපු හින්දා තමයි අපිට pass papers කියලා જાතියක් ඉතුරු උනේ. නැත්නම් අපිට discuss කරන්න pass papers ඉතුරු වෙන්නේ ඔය නිකන් question මේ theory ටික විතරක් බලලා යන්න තමයි වෙන්නේ. මොකද අපි කොච්චර බැලුවත් වැඩක් නැහැ මේ අපේ ඊළඟ පස්සේ බැච් එකට අපිට මේ questions මොනවද කියලා කියන්න විදිහක් නැහැනේ. ඒක අපි කරන්නේ physically කියලා exam එක ඒ අතරේ අපිට ෆොටෝ ගාලා ඉන්න බෑ. හරි. ඉතින් මේගොල්ලෝ දීලා තියෙන support එක අපිට ගොඩාක් උපරිමයි. මේ online තියෙන කාලේ මම හිතන්නේ මේ කාලේ online තිබ්බ exams වලින් මේගොල්ලෝ අපිට මාර support එකක් දීලා දෙනවා. ඒගොල්ලෝ වැරදි කර අපිට support එක දීලා දෙනවා සෑහෙන. හරි question එක බලමු. Identify who performs activities. මේ අර question එකම තමයි repeat වෙලා. හැබැයි delete කරන්න හොඳ නැහැ මේක. මේ ඉස්සරහට තියෙනවනේ. හරි කලින් static net subnetting dynamic ඒ question එකමයි repeat වෙලා අපි ඒක delete කරමු. හරි select the correct මේක zoom out කරන්න නම් බෑ මේ තියෙන විදිහටනේ. ඒකට zoom out කරන වෙනකොට මට machine එක පස්සට දාන්න තමයි කරන්න ඕනේ. හරි කමයි. ප්‍රශ්න කියන ගමන් මේ move කරමු. Select the correct statement regarding the process of configuration management under ISO framework for network management. හරි network management එකේදී මේ ISO framework එකේදී හරි network management එකේ ISO framework එකේදී හරි ISO framework එකේ අපි ගන්න frameworks පහක් තියෙනවා කියලා මොනවද මේ පහ? අපි දැන් configuration management, security management, performance management, accounting management, fault management. හරි ඒකෙදී configuration management එක ගැන අහන්නේ. හරි මේක මම ඉස්සෙල්ලා කිව්වා configuration management එකේදී මොකද වෙන්නේ කියලා. data අපි gather කරනවා, gather කරපු data modify කරනවා, ඒවා store කරනවා. ඒක තමයි වෙන්නේ. පළවෙනි question answer එක gather, store and process කෙනෙක් වෙන්නේ නැහැ මෙතනදී. gather, store and distribute කරන්නෙත් නැහැ. gather කරනවා, store කරනවා, gather කරනවා,
modify කරනවා store කරනවා. එතකොට gather modify store gather manipulate and storage එක මොකද වෙන්නේ? හරි. එතකොට C තමයි answer එක. මම දන්නේ මේක හරියට පේනවද කියලා ඔයගලන්ට. solve what type of effects would cause for the end users if you has changed the මේ අරකමයි repeat ලා තියෙන්නේ. IP address එක release time එක week එකකට teach එක per day කරපුවාම මේ මොකද වෙන්නේ කියලා users ලට relog වෙන්න වෙනවා. අපි ඒක delete කරලා දාම මේක repeated question එකක් ඉඳලා. හරි. compare the major advantage of a hierarchical network management architecture or distributed network management architecture. over distributed network management architecture. හරි. network management architectures කීයක් තියෙනවද? network management architectures තුනක් තියෙනවා. මොනවද තුන? මම තියෙන වීඩියෝ එකේදී දාලා තියෙනවා මේ ටික. centralized, distributed and hierarchical. centralized කියන එක මොකක්ද කියලා දන්නවා ඔයගොල්ලෝ එකම තියෙන. එක කම්පියුටර් එකක් වටාම එක කම්පියුටර් එකක් වටා අනිත් කම්පියුටර්ස් ටික තියෙනවා. hierarchical කියන්නේ ඔයගොල්ලෝ දන්නවා අර dichotomous key කියලා අපි එකක් කියනද මේ පල්ලයට දාලා වල ඉතල දාලා hierarchical method එක. distributed කියන්නේ රවුම කඳලා රවුම වටේට එක එක nodes set කරලා ඉවරලා එකකට එකක් connect වෙලා තියෙන එක distributed. අනේ ඔයගොල්ලෝ mind map එකක් තියාගන්න. තියෙන වීඩියෝ එක බලන්න. තියෙන වීඩියෝ එකේ මම මේ ටික දාලා තියෙන්නේ. හරි. මේ question එකෙන් අහන්නේ hierarchical network management disadvantage. hierarchical network management එක කියන්නේ මොකක්ද? hierarchical network management එක කියන්නේ මෙන්න මෙහෙමනේ. මෙන්න hierarchical network management කියන්නේ. මෙන්න මේ විදිහට මෙහෙම මොම් පල්ලට යන එක ගැන තමයි ඔය hierarchical network management එක කියන්නේ. hierarchical network management එකට example එකක් දෙන්න. මෙන්න මේක තමයි hierarchical network management එකට example එකක්. මෙන්න තියෙන්නේ hierarchical network management එක structure එක. හරි. එතකොට ඔය විදියට තියෙන එකේ අපිට තියෙන disadvantage එක ගැන තමයි discuss කරන්න කියලා තියෙන්නේ. Distribution of network management tasks, distributed monitoring, centralized information storage, combined centralized and hierarchical approaches. hierarchical network management එකේ තියෙන hierarchical දේවල් ගැන විතරයි. ඒතර centralized යන දේවල් නම් මම කතා කරන්න දෙන්නේ 4D එක. distributed monitoring ගැන කතා කරන්න දෙන්නේ. අපි බලමු මේකේ අපිට AI වලින් ගත්තු පොඩි description එක අන්තිමට දෙන්න. network management task and information storage are typically centralized at higher levels of the hierarchy. This means that all management data such as configuration information, monitoring data and logs is stored in centralized location. මේවා සේරම එක centralized information storage එක තමයි answer එක. ඒකට centralized information storage එක disadvantage එකක් වෙන්න හේතුව තමයි ඒතකොට මේ ටිකේ මේ වගේ storage එක තියෙන information සනමන storage කරන්නේ එක තැනක centralized වෙච්ච එක තැනක. ඒතකොට ඒකේ අවාසිය තමයි මොකක් හරි හේතුවකින් ඒ centralized තැන disable වුණොත් මොකක් හරි ප්‍රශ්නයක් හින්දා fail වුණොත් එහෙම it can disrupt the network management operations for the entire network. එක උඩ තැනකින් මෙන්න මේ එක තැනකට
මෙන්න මේ එක තැනකට informations centralize වෙලා තියෙන හින්දා බැලලාකත් එතන කැඩුනොත් එහෙම මේ පල්ලෙහා සේරම entire network එකම down වෙනවා. ඒකට මෙතනදී තව දෙයක් ඔයගොල්ලන්ට මේ පෙන්නන්න ඕනේ architectures ගැන. architectures ඉතින් පෙන්නන්න ආකිටෙක්චර්ස් මම කිව්වා තුනයිනේ. මොනවාද? ඩිස්ට්‍රිබියුටඩ් හයිරාකිකල් තමයි මේ තියෙන්නේ. හරිනේ හයිරාකිකල් තමයි මේ තියෙන්නේ. එතකොට ඩිස්ට්‍රිබියුටඩ් කියන්නේ මෙහෙම එකක් තියෙනවා. මෙහෙම වටේට තියෙනවා. හරිනේ. වටේට තමයි තියෙන්නේ. මෙහෙම එකක් තියෙනවා. එතකොට සෙන්ට්‍රලයිස් මේක සෙන්ට්‍රලයිස් නේ. මේක සෙන්ට්‍රලයිස් මේ සෙන්ට්‍රල් එකක් තියෙනවා. ඒ වටේට දිලා. ඒතර මෙහා එක උඩ වුණොත් මේ එකක්වත් වැඩ කරන්නේ. ඩිස්ට්‍රිබියුටඩ් එකේ දෙන්නේ මෙහෙම වටේට දිනවා. හරිනේ. කනෙක්ට්ලා තියෙන දේ. ඒක මෙතන එකක් හරි කැඩුණා තවුලන්නේ නැහැ. මොකද මෙයාගෙන් ඔහම වෙලා මෙයාව කනෙක්ට් වෙනවා. මේ දෙන්න අතර කනෙක්ට් වෙන මෙහෙම යනවා. හරිනේ. ඒක ප්‍රශ්න නැහැ. එතකොට මේක තමයි centralized hierarchical distributed. එතකොට ඔය තුන තමයි මට පොඩ්ඩක් පැහැදිලි කරන්න ඕනේ. ළඟ question එකට identify the question එක පේනවානේ. පොඩ්ඩක් zoom කරමු පොඩ්ඩක්. Identify the correct devices which transmit timed broadcast on the active network. right හරි. කලින් කතා කරපු DHCP එකේ least time එක ගැන අදාළවම ප්‍රශ්නයක් තමයි මේක. මොකද identify the correct devices which transmit timed broadcast on the active network එක. time broadcast එකක් කරන්නේ මොකේද කියලා DHCP client. හරිනේ. DHCP එක තමයි මේ සල්මාන්ස් එක. DHCP එකට අපි client කෙනෙක් මේ set කරන්නේ. release time එක release time එක දාලා. timed broadcast එකක් තියෙනවා. timed broadcast එකක් කරන්නේ DHCP client. කලින් ඩිස්කස් කරපු question එකම තමයි. ඒකේ චූටි වෙනස්කමක් කරලා තියෙන්නේ. මේක crop කරලා නැහැ නේ. ඒක අපි crop කරමු බලන්න. එතකොට පොඩක් හොඳට පේනවනේ. ඒත් හොඳට පේන්නේ. හරි. select the most correct statement regarding baseline. baselining ගැන එන අහලා තියෙනවා. measuring and rating the performance of a network. baseline මේකට ආන්සර් එක දාලා තියෙනවා වැරදි. මේකට මාත් පොඩ්ඩක් ස්ටක් වෙලා බලන්න ඉතින් ආන්සර් එක මේක. මේ මේක ඉරේස් කරන්න නම් බෑනේ. එහෙමත් මේ සුදු පාටින් ඇඳලා හරි දාන්න මොකද දාන්න. ඒකනේ මේ මාත් ස්ටක් වෙලා පොඩ්ඩක් බලන් හිටියේ. මේ baseline එක කියන්නේ measuring and rating the performance of a network නේ baseline එක කියන්නේ. gather information, gather performance data and analyze the data.
comparing the current performance නෑ current performance එක baseline එක මම කිව්වේ baseline එකක් කරන්නේ network එකක් ආරම්භ කරන වෙලාවෙදිමයි. මොකද මේ function එක start කරන වෙලාවේ ඉඳන්ම අවසාන වෙනකම්ම අපිට දැනගන්න ඕනේ ඒකේ status එක කොහොමද කියලා. එතකොට තමයි අපිට special things මොනවද bugs ආපුවම කොහොමද traffic එකක් ආපුවම කොහොමද අපිට network එක පෙන්වන්නේ. ඒ වගේ දේවල් අපිට කලින්ම අඳුරගෙන තියාගත්තොත් ඒවා අර documentation එකට දාලා තිබුණොත් එහෙම alright ඊට පස්සේ මේ වගේ මොකක් ප්‍රශ්නයක් ආවොත් එහෙම මොකක් traffic එකක් ආවොත් එහෙම හරි මේ වගේ එකක් ඇවිල්ලා තියෙන්නේ හරි මේ වගේ කලින් ඇවිල්ලා තියෙනවා ඒ ඇවිල්ලා තියෙන්නේ මේ වගේ කලින් හේතු හින්දා කියලා වෙලා බලන්න baseline එක මුලදීම network එක පටන් ගත්ත තැන ඉඳන් මේ ගන්නවා ඒතර baseline එක කරන්නේ measuring and rating the performance of a network හරිනේ measure කරලා rate එකක් දෙනවා select the correct benefit with regards to fault management. Select the correct benefit with regards to fault management under ISO framework for the network. ISO framework එකේ මම පහක් තියෙනවා. framework පහෙන් මම ආයෙත් කියන්නේ නැහැ මොකද කියලා ඔයගොල්ලෝ මතක් කරගන්න. fault management එක යටතේ benefit මොනවද කියලා අහනවා. fault management එකේ පොඩි description එකක් මම ලියලා තියෙනවා මෙතන. මේක මම හිතනවා ඔයගොල්ලෝ පේනවාද කියලා වීඩියෝ එක පෝස් කරලා හරි පොඩ zoom කරලා බලන්න. Detection, isolation and resolution of network faults or abnormalities to ensure the network operates efficiently and reliably. By promptly identifying and resolving faults, organizations can minimize downtime, prevent service disruptions, and maintain a high level of network availability. Fault management එකේ කරන්නේ ඕක තමයි. enhance the network reliability. network එකේ reliability එක වැඩි කරන්න තමයි කරන්නේ. මේකේ ඊට වඩා describe කරන්න දෙයක් නැහැ මට හිතෙන විදිහට. ඊළඟ question එකට යන්න. Select the correct considerations to be taken into the development of a comprehensive network design. ඒක අපේ තියරි වල පටන් ගන්නකොටම මේ තියෙන දෙයන්නේ abilities of a network කියන එක. එතකොට network එකේ තියෙන abilities මොනවද? ඒක මම දැන් මෙතන දාලා නැහැ මම. network එකේ තියෙන abilities තියෙනවා මට මොකක්ද ඒක ලේසි. මේ තියෙන abilities of a network. Suitability, reliability, scalability and durability. අනේ ඒතර මේකේ reliability and මේකෙත් වැරදි ආන්සර් එක තමයි මම ටික් කරලා තියන්නේ. මේකත් අපි එඩිට් කරලා මෙමු නැත්තම් මේ මේක ඉස්සරහට ප්‍රශ්නයක් වෙනවා. මේ තියෙන suitability and durability. suitability and durability කියන එක තමයි මේ ආන්සර් ගන්නේ. මේක මකලා දාන්න නැත්තම් කළාකට ඉස්සරහට යනකොට ඔය ප්‍රශ්නයක් එනවා. හරිනේ මේ abilities of a network ඒකට characteristics හතරයි. suitability, reliability and scalability, durability. හරි. එතන මෙතන suitability and durability කියන එක scalability and maintainability එහෙම එකක් නැහැ. reliability and integrity කියලා එකක් නැහැ. sustainability and agility කියලා එකක් නැහැ. ඒක sustainability and durability තමයි. ඊළඟ question එක යනවා. recommend when to start baseline process. හරිනේ. මේක repeat education නේ. baseline process එක කොතනද start කරන්නේ? when a network functioning starts. network function එක start කරන වෙලාවෙදිම තමයි baseline එක අපි
පටන් ගන්න ඕනේ. basement process එක පටන් ගන්න. show what is not included in topology diagram. මේක repeat වෙච්ච question එකක් නේ. topology and topography කියන එක delete කරලා දාන්න. Interpret the correct service and services used by DNS using well-known port 53. Port 53 එකේ මම කොහොමද කියන්නේ UDP. එන්නේ. මේකත් repeat වෙච්ච question එකක් නේ. මේක delete කරලා කලින් එකත් repeat වෙච්ච එකක් delete කරලා interpret what DNS domain name server database කන්නා domain name server එකක database එකේ contents වෙන්නේ මොනවද කියලා අහනවා. domain name server එක මෙන්න මේවා තමයි domain name server එක database එක මෙන්න මේවා තමයි තියෙන්නේ. host name වල aliases host name එක name server records host name to address records ඔය ටික තමයි. එතකොට මේකේ question එකේ answers ටික තියෙන්නේ all of the mentioned host name aliases හරි තියෙනවා. none of the mentioned ඒක විදිහට තියන්නේ නැහැ. B තියෙනවා. name server records හරි තියෙනවා. host name to address record all of the mentioned. outline the correct definition of network management. network management එකක් කියන්නේ මොකක්ද කියලා අහනවා. network management එක definition එක අපි බලමු පොඩ්ඩක් අරගෙන. The process of controlling complex data networks to minimize its efficiency and productivity. The process of controlling complex data networks to maximize its efficiency and productivity. complex data network එක efficiency එකයි productivity එකයි වැඩි කරන එක තමයි network management එකකදී වෙන්නේ. හරි මේක එහෙම දෙයක් කියන මොකක් හරි එකක් තියෙන බෑ. The process of controlling complex data networks to maximize the scalability. scalability එකක් ගැන නෙමෙයි කියන්නේ. efficiency එකයි productivity එකයි වැඩි කරන එකක් ගැන කියන්නේ. The standard of controlling data networks to maximize the agility කියලා කියන්නේ හැ. process of controlling complex data network maximize the efficiency and productivity. හරි මේක තමයි. The standard of controlling data networks maximize the suitability and integrity කියලා එකක් නැහැ. ඊළඟ question එකට මේකත් repeat වෙච්ච එක. network purpose statement document එකේ මේ document එකේදී include වෙන්න ඕන දේවල් දෙකක් මේක අතර repeat answers repeat වෙලා තියෙනවා. why the recognition question එක repeat වෙලා මේ question එකට repeat වෙලා DHCP client හරි මේ question එක discover the next step to be taken by an administrator if an action plan and a solution has been created for a problem where a section of the building has been having intermittent connectivity problems lately. මොකද කියන්නේ discover the next step to be taken by administrator කෙනෙක් ඊළඟට ගන්න මේ step එක මොකද කියනවා. if an action plan a solution has been created for a problem where a section of building has been having a intermittent connectivity problems lately. maybe කඩින් කඩ ඉන්ටර්නෙට් කනෙක්ෂන් එක සිද්ධ වුණොත් එහෙම මේ මොකද්ද කරන්න කියලා අහනවා ඇඩ්මිනිස්ට්‍රේටර් කෙනෙක්.
document the solution and process. මේ ඉක්මනින්ම solution එකක් මේ network එකේදී දෙන්න ඕන එකට මොකද document කර කර දඟලන්න එච්චර දේවල් කරන්න ඕනේ. Identify additional symptoms and problems. එච්චර දැන් මේක ඉක්මනින්ම විසඳ ගන්න පුළුවන් වෙන ඉතින් ප්‍රශ්න ප්‍රශ්න හොයමින් විචාර කරමින් ඉගෙන ගන්න දරුවෙක් වෙන්න බෑ මේක වෙලාවේදී. Implement and test the solution. implement කරා solution එක test කරලා establish the most probable cause. ඒ ගොඩාක් scenarios අරගෙන ඒකෙන් මොකක්ද හොඳ මේක කියලා ඒ වගේ දේවල් කර කර ඉන්න බෑ. ටක් ගාලා implement කරලා test the solution එක කරනවා. ටක් ගාලා test කරන solution එක. ඒක අර කඩින් කඩින් ඉන්ටර්නෙට් එකපාර නැති වුණොත් එහෙම මොකද වෙන්නේ? වෙනින් කරන්න බෑ. Select the most correct statement regarding baseline. Are measuring and rating the performance of, sorry like in a video. Measuring and rating the performance of a network baseline again. Simply කරන්න එකයි. Interpret what DNS database contains. Are all of the mention එකත් repeat වෙච්ච question එකක්. ඒක delete කරමු. හරි මොන කියන්නේ මේ repeat වෙන questions ඕගොල්ලෝ ආපුවම බලද්දි මේක ඕගොල්ලන්ට කටපාඩම් කරන්න ඕනෙත් නැහැ. ආය එනකොට මේකට answer එක මේකයි කියලා වල මතක තියාගෙන ඉන්න ඕනේ. මතක් වෙනවා නිකම් repeat වෙච්ච questions තියෙනකොට. මේක multicast එකත් repeat වෙච්ච question එක. මේකත් repeat වෙච්ච question එක. ICANN ගැන. හරි. discover the correct statement with respect ROI, return on investment, related to network management එකට ROI කියන්නේ correct statement එක මොකක්ද කියලා අහන්න. ROI කියන්නේ මොකක්ද? මම පොඩි description එකක් මේකට ලියුවා. Return on investment is indeed an accounting formula used to evaluate the profitability or efficiency of an investment relative to its cost. In the context of network management, ROI, return on investment, measures the financial benefits gained from the investing in network infrastructure, tools or services compared to the cost associated with requiring and maintaining them. It helps to determine how efficiently did they contribute to achieve business goals. එතකොට ROI එකක් කියන්නේ මොකක්ද? efficiency investment efficiency එක calculate කරන්න පුළුවන් මොකක් හරි දෙයක් වෙන්න ඕනේ මේක. ඒගොල්ලෝ ඒකට මේ invest කරපු දේවලුත් එක්ක infrastructure එකට tools වලට services වලට ගැලපෙන විදිහේ ඒගොල්ලන්ට output එකක් ඇවිල්ලා ඒගොල්ලන්ගේ efficiency එක calculate කරන්න පුළුවන් වෙන විදිහක් ගැන තමයි මේ ROI කියලා කියන්නේ. එහෙනම් අපි බලමු question answers වල මොනවද තියෙන්නේ කියලා. Is the average time before an electronic component can be expected to the require repair an accounting formula used to obtain an actual or perceived future value of the expenses. The average time එක ගැන කියන්නේ මේ ප්‍රශ්නේ එහෙම වයින් කරන්නේ. The answer එක එහෙම වයින් කරන්නේ any component of system that upon failure will cause a malfunction in the entire system. ඒක ගන්න accounting formula එකක් තමයි actual or perceived future value of an expenses. ඊළඟ question එකට යන්න අපි. හරි ඒක topology එක ගැන ඒක repeat වෙච්ච question එක. මේකත් repeat වෙච්ච question එක. administrator ගැන මොකක්ද කරන්නේ කියලා.
An administrator has completed the installation of a new WLAN. Identify the configuration management documents need to be updated. An administrator has completed the installation of a new WLAN, a wireless local area network. Identify the configuration management documents need to be updated. Select one: baseline configuration, logical network diagram, history logs, wiring schematics. හරි අපි බලමු configuration management එකකට අයත් වෙන්නේ මොනවද කියලා, include වෙන්නේ මොනවද කියලා. හරි මෙතන මම ලියලා තියෙන ෂොට් නෝට් එක. Points that should include in a configuration management document in a network management: network topology, device configuration, network addressing, security configuration, network devices, version control, network diagrams, documentation, maintenance. මම කියන දේවල් ටික මේ පෙන්නන දේවල් ටික ඔයගොල්ලෝ අහගෙන විතරක් නෙවෙයි මේක පොඩි නෝට් ඩවුන් එකකුත් දාගන්න. මොකද මේක අහගෙන හිටිය පමණින්ම මේ සේරම පොයින්ට්ස් ටික සේරම ඔලුවට යන්නේ නැහැ. පොඩි නෝට් එකක් දාගන්න. එතකොට මේ කියන්නේ මොකද ප්‍රශ්නය අපෝ? Administrator has completed the installation of wireless network area එකක් complete කරලා තියෙන්නේ. එතකොට configuration management එකේට අදාළ documents ටික මොනවද අහනවා, මොන document දානවා මේ update කරන්න ඕනේ. එතකොට මෙතන කියලා තියෙනවා question එකේ දීලා තියෙන answers baseline configuration මේ අපිට දීලා තියෙන points වල baseline එක නැහැ. logical network diagram එක කොහොමදත් අලුතෙන් අඳින්න ඕනේ. අපි ඒක දන්නවා. හැබැයි ඒකට වඩා හොඳ answer එකක් තියෙනවද කියලා බලන්න ඕනේ. history logs වෙනස් කරන්න නැහැ කොහොමද අපි. එතකොට wiring schematics ඒක ඉතින් එච්චරම consider කරන්න පුළුවන් දෙයක් නෙමෙයි wiring schematics. අපි බලමු මේ ChatGPT එකෙන් දාලා ඉවරලා යා මොනවද කියන්නේ කියලා ඉවරලා මේක ගැන. wiring schematics ගැන wiring schematics provide a detailed diagram of a physical connection and a wiring layout of a network infrastructure, including cables, switches, routers, and the other network devices. While an administrator has completed the installation of a new WLAN wireless local area network, identify the configuration management documents need to be updated. මේ මෙතන මේ අප්ඩේට් කරන්න ඕන ඩොකියුමන්ට්ස් ගැන තමයි අහන්නේ. wireless local area network එක baseline කරනවා. හරි අපි බලමු බලන්නේ මම මේ configuration management document එකකට include වෙන්න ඕන points මොනවද කියලා. points that should include in a configuration, right? Network topology, device configuration, network addressing, security configuration, network devices, version control, network diagrams, documentation, maintenance documentation. මේවා තමයි configuration management document එක තියෙන ඕන දේවල් ටික. හරිද? එතකොට අපි බලමු මේ ටික එක include වෙන්න ඕන answers ටික බලමු. baseline configuration එකක් කොහොමද කරනවනේ ඒක යනවා. එතකොට ඒක මෙතනදී ඒක එන්නේ නැති හේතුව තමයි update කියන එක. update නෙවෙයි මේක already යන process එක. baseline configuration එක already යන එකක්. කියන update කියන මේකට එන්නේ නැහැ. local network diagram එක අපිට කොහොමද update කරන්න ඕනේ තියෙන network diagram නේ. history logs කියන ඒවා history logs අපි update කරන්නේ නැහැ. ඒවා හැමෝම තියෙනවා. log එකක් අමුතුවෙන් ලියන එක තමයි කරන්නේ.
wiring schematics. Wiring schematics කියන්නේ මේක wireless local area network. wireless local area network එකක wiring schematics documentation කරන්න දෙන්නේ නැහැ. මොකද wireless එකක wiring දේවල් wired දේවල් ගැන not need of updating documents නේද? හරි ඊළඟ question එක බලමු. හරි මේ අර මේකට ආන්සර් කියලා තියෙන අර ඇඩිෂනල් ලෙක්චර් නෝට්ස් වල තිබ්බ ඇඩිෂනල් ටිකක් ලෙක්චර් එකේ රෙකෝඩින්ග්ස් එක කියන්නේ නැතුව ඇඩිෂනලි අපිට රිසර්ව් මේ self study කරලා ලෙවල් තියාගන්න ඕන එකක් තමයි මේ ප්‍රොක්සි සර්වර් එක ගැන වෙනමින් කියන්නේ. අතන වීඩියෝ එකක් කිව්වා compute the correct implementation to take place if you are the network administrator of ABC computers and there is a requirement to reduce the bandwidth used between ABC computers internal network and the internet. හරි ඔයාලු network administrator ABC computers එකේ ඊට පස්සේ bandwidth එක reduce කරන්න කියලා කියනවා. මොකද මේ bandwidth එක කියන්නේ? right bandwidth එක කියන්නේ maximum amount of data that can be transmitted over the network within a given period of time, typically measured in bits per second. The maximum amount of data that can be transmitted over the network within a given period of time. හරි bandwidth එක reduce කරන්න මොකක්ද ඕනේ කියලා මොකද කරන්න කියලා DHCP server, Windows Internet name service server, HTTP server, proxy server කියන එක ගත්තේ proxy server එකක් කියන්නේ මොකක්ද කියලා බලන්න. proxy server එකක් කියන්නේ sits between the internal network and the internet and acts as an intermediary for requests from clients seeking resources from the internet. හරි මේක කියනවා internal network and the internet. internal network එකයි internet එකයි අතරමැද්දේ bandwidth එක reduce කරන්න තමයි අහන්නේ. දැන් මේ proxy server එකක් වැඩ කරන්නේ කොහොමද කියලා idea එකක් තියෙනවද බලන්න. proxy server එකක් වැඩ කරන්නේ කොහොමද කියලා. proxy server එකක් වැඩ කරන විදිහ මම note එකෙත් හරි note එකේ තියෙන එක මේ හැම proxy server එකක් වැඩ කරන විදිහ තියෙන්නේ. මේ තියෙන proxy server එක ඔය PC එක තියෙනවා internet එක තියෙනවා. ඔය direct internet through use කරන්නේ නැහැ. internet එක use කරන්නේ නැතුව proxy server එකක් හරහා ගියපුවම okay proxy server එක හරහා තමයි ඔය internet use කරන්නේ. එතකොට මේකෙන් තියෙන වාසි මොනවද? secure the PC's IP from bugs. PC එකේ IP එක bugs වලින් secure කරනවලු. protect between use and internet එකයි protect කරනවා internet එකයි use එකයි. act as a middleman, able to manage incoming and outgoing requests. alright මේක තව එකක් කරනවා. මේක විශේෂයෙන්ම change the PC's IP address and act as another IP address. මෙතනින් එතකොට ඔයා වෙන ඒ කියන්නේ ඔයාගේ IP address එක detect කරන මොකක් හරි site එකකට ගියොත් එහෙම ඇත්තටම ඔයාගේ PC එකේ IP address එක detect කරන්නේ නැහැ. මෙතන proxy server එක තියෙනවනේ middleman. එතකොට මේ middleman මෙයාගේ IP address එක තමයි මේගොල්ලෝ search කරොත් එහෙම මේ මොකක් හරි documentation එක search කරොත් එහෙම මෙයාගේ IP address එක තමයි ඒගොල්ලෝ detect කරගන්නේ. මෙයාගේ IP address එක detect කරගන්නේ PC එකේ. හරි එහෙම වාසිය තියෙන proxy server එකේ. එතකොට ඉන්ටර්නෙට් එකයි network එකයි අතරමැද internal network එකයි internet එකයි අතරමැද්දේ වැඩ කරන එක proxy server එක. හරි ඊළඟ question එකට යනවා. right select the true statement regarding TCP and UDP. TCP කියන්නේ මොකක්ද? UDP කියන්නේ මොකක්ද කියලා බලන්න ඕන අපි. TCP කියන්නේ transmission
TCP කියන්නේ transmission control protocol. හරිද? TCP ගැන පොඩි roughly diagram එකක් දුන්නොත් ඔන්නම තමයි යන්නේ. UDP කියන්නේ user diagram protocol. user diagram protocol එකේදී roughly පොඩි diagram එකක් අරලා දැම්මොත් මෙන්න මේක තමයි වෙන්නේ. දැන් මේ දෙකේ අපි මේ දෙක ගැන පොඩි description එකක් දුන්නොත් එහෙනම් මොකද fast එක user diagram එක තමයි. හැබැයි data ගැන guarantee එකක් නැහැ මේ UDP වල. හැබැයි TCP වල guarantee එකක් තියෙනවා. මොකද එක පෙළට යනවා connection එක oriented හින්දා එක පෙළටම යනවා. correct order එකට receive වෙනවා. හැබැයි පොඩ්ඩක් slow TCP එක. ඒකයි ප්‍රශ්නේ. UDP එක ගොඩක් fast. හැබැයි accuracy එක අතින් ගත්තොත් එimhe චුට්ටක් අඩුයි. හරිද? එතකොට ඔය තමයි UDP and TCP වල තියෙන්නේ. හරිද? හරි. අපේ question එකේ TCP and UDP ගැන මොනවද දාන්නේ කියලා. TCP is connection oriented, UDP is reliable. හරි. TCP කියන එක connection oriented තමයි. හරිද? එතකොට UDP කියන්නේ මොකද්ද? reliable ද නැහැ. unreliable. ඔව්. මේ TCP connection එක connection oriented නේ. ඒක හරි path එකකින් යනවා. හරිද? මේ connection oriented. හරි path වලදී මේ හරි path එකකට හරි order එකට මේ messages ටික යනවා. හැබැයි user data ගමවලදී අහට මෙහෙට යන කැමති නම් නැති වෙන්න වගේ තමයි යන්නේ. ඊට පස්සේ reliable ද නැද්ද කියලා. reliable නැද්ද කියලා ඉතින් අහන්න බලපුවම පේනවනේ. ඉතින් මේකේ කොහෙද මේ reliable ගැත්තේ? ඉතින් විශ්වාස කරන්න බෑනේ මේකේ කෝකද correct order එකට packets ටික මේ receive වෙනවද නැද්ද කියලා. correct order එකට මේක තමයි ඒක reliable. අපිට විශ්වාස කරන්න පුළුවන් connection එකක විතර තියෙන TCP. එතකොට UDP is unreliable. එතකොට මේක තමයි D තමයි answer එක. ඊළඟ question එකට යනවා. Select the correct components mapped in the data link layer under network mapping. හරි. මුලදීම පටන් ගන්නකොට කිව්වා මේ මොකද්ද මේ ISOS network layers හතේ layers හතම කිව්වා. හතේ ඉවරලා ඒ වගේ delivery methods නේද? packets frames and delivery methods ගැන hop to hop, process to process, session to session, source to destination වගේ ඒ වගේ දේවල් ටික දැන් මෙතනදී අහනවා components මොනවද කියලා අහනවා. data link layer එකේදී data link layer එක කියන්නේ මොකක්ද? කොයි හරියද තියෙන්නේ? ඔගේ idea එකක් බලමු අපි data link layer එක කොයි හරියද තියෙන්නේ කියලා. කලින් යාලට note එකටම තමයි යන්නේ. physical data link right. physical layer data link layer එකේදී තියෙන්නේ එතකොට දැන් theory notes එකේ data link layer data link layer. Data link layer එකේ data packets are receiving from network layer එකෙන් receive වෙනවා. ඊට පස්සේ by the IP packet addressing physical addressing කියන එක වෙනවා මෙන්න මේ data link layer එකේදී frame එකක් කියන එකක් හැදෙනවා. ඒ හැදෙන්නේ අර segment එකයි IP addresses උයි MAC addresses උයි සේරම එකට කරලා එක packet එක frame එකක් විදිහට එක packet එකක් හදනවා.
පැකට් එකක් නෙමෙයි මේකට කියන්නේ. මේකට කියන නම ෆ්‍රේම් එක කියලා. හරිද? එතකොට ඒක ඒ විදිහ එකක් මේ data link layer එකේදී හැදෙනවා. බලමු question එකේ මොකද කියන්නේ? flow control and error control. එහෙම එකක් කියලා නැහැ. flow control and error controlling කියන එක තියෙන්නේ මොකේද? transport layer එකේදී. transport layer එකේ තමයි flow control segmentation එක තියෙන flow control error control. IP and port addressing. IP and port addressing තියෙන්නේ network mapping data link layer එකේ නෙමෙයි. NIC speed and protocols එක ගැන consider කරන්නේ framing and LLC. මේ LLC කියන්නේ මොකද්ද? framing හරි දැන් අපිට confirm නේ. framing කියන එක තියෙනවා කියලා මේ LLC කියන්නේ මොකද්ද? LLC කියන්නේ logical link control. හරි logical link control which is responsible for error detection and control, flow control and addressing, which is responsible for error detection. Hurry. NIC and protocols are attributes in physical layer. Physical layer के attributes. Right. ये अनुभव बेटे framing and LLC කියන එක තමයි මේ logical link control එක. framing එකයි logical link control එකයි තමයි data link layer එකේදී තියෙන්නේ. ඊළඟ question එක distinguish the most important point in analyzing the security management under ISO framework for network management එක. හරි. right. වක් හරි data network එකක අපි මොනවද ඒ කියන්නේ secure කරන්න ඕනම දේවල් ටික මොනවද? මොනවද most important facts මොනවද? මොකක් network එකේ data මොනවද? අපි දැන් banking system එකක් ගත්තොත් එහෙම. banking system එකක් ගත්තොත් එහෙම අපිට වැඩිම secure කරන්න තියෙන මේ customers ලගේ details නේ. right. එතකොට මෙතනදී යනවා securing the access points. access point උත් secure කරන්න ඕනේ. මේක අහන්නේ අපේ most important එකනේ. එතකොට අපිට most important data මොනවද? banking system එකේ example එකක් විතර ගත්තොත් එහෙම customers ලගේ data. එතකොට identify the sensitive sensitive information එක තමයි banking system එකේ තියෙන customers ලගේ data කියන්නේ. හරිද? finding the access points. හරිද? maintaining the secure access points. අර මේ තුනම ගැන මේ තුනම කියන්නේ මේක මේ තුනම ගැන කියන්නේ access point ගැන. හැබැයි most important මොකරි management system එකක most important sensitive information තමයි secure කරන්න ඕනේ. අනිත් ඒවා ඕන විදිහට මේ කරපුවා sensitive information තමයි පළවෙනියෙන්ම ගොඩක්ම බලන්න ඕනේ. ඒතර answer එක ඒක. ඊළඟ question එකට යන්න. Which of the following protocol should be used for network management? network management එකට use කරන්න මොනවද කියලා අහන්න. හරි අපි බලමු මේ SNMP, SMTP, HTTP, SMTP කියන්නේ මොනවද කියලා. SNMP කියන්නේ simple network management protocol. හරි මේ question එකේ හැටියට නම් මොකද්ද protocols simple network management එක කියව ගමන් SNMP කියන එක ගන්න. හැබැයි අපි තේරුමක් දන්නේ නැහැ නේ. අපි ඒකෙන් අපි මේ මොනවද කියලා බලමු. simple network management protocol කියන එක තමයි SNMP කියන්නේ. ඒතකොට SMTP කියන්නේ simple mail transfer protocol. mail transfer protocol එක කියන්නේ අපි messages mail යවනකොට මේ use කරන protocol එක තමයි sending and receiving වලදී protocol use කරන protocol එක තමයි SMTP කියන්නේ. HTTP hypertext transfer protocol. හරි ඒක ඔයාලා දන්නවනේ කොහොමද මේක related නැහැ කියලා. web එකේදී hypertext documents transferring hypertext documents වලදී තමයි අපි මේක HTTP පාවිච්චි කරන්නේ. මේක ඉන්නේ කොහොමද SNTP simple network time protocol. ඒක මොකද්ද? time synchronization between network devices and is not primarily used for network management.
ටයිම් සින්ක්‍රොනයිසේෂන් එකට තමයි SNTP සිම්පල් නෙට්වර්ක් ටයිම් ප්‍රොටෝකෝල් මේ ප්‍රොටෝකෝල් එක අපි යූස් කරන්නේ. එතකොට නෙට්වර්ක් මැනේජ්මන්ට් ප්‍රොටෝකෝල් එකක් තමයි SNMP කියන්නේ. එතකොට ඒ වගේම තමයි මෙතනදී අපි දැනගන්න ඕනේ මොනවද තව ප්‍රොටෝකෝල්ස් තියෙන බලන්න. දැන් SNMP විතරක් නෙමෙයි නෙට්වර්ක් මැනේජ්මන්ට් වලදී තව තියෙන බලන්න ප්‍රොටෝකෝල්ස් මොනවද බලමු. තව ප්‍රොටෝකෝල්ස් තියෙනවද ඒ මොනවද කියලා. මේ තමයි තව තියෙන ප්‍රොටෝකෝල්ස් SNMP, LDAP, ICMP. SNMP simple network management protocol, lightweight directory access protocol, LDAP, ICMP internet control message protocol. හරි. එතකොට ඔය ටික තමයි මේ network management වලදී වුණානේ. ඊළඟ question එකට යන්න. network management එක definition එක. The process of controlling complex data networks to maximize its efficiency and productivity. එක definition එක තියෙන හැමෝම තියෙනවනේ. හරි. Name the ICMP protocol operational layer. මේකේ දීලා තියෙන details sufficient නැහැ. ඒකේ ICMP protocol එක කියන්නේ මොකක්ද කියලා අහපුවම මෙන්න මෙහෙම එකක් තමයි තියෙන ICMP protocol. ICMP contribution to layer 3 layer 3 වලට contribute කරනවා කියලා තමයි කියන්නේ network layer එකට කියන්නේ. එතකොට is more complex කියලා කියනවා. ගොඩක් complex ඒකින්ද ඒක describe කරන්නේ නැහැ කියලා තමයි කියන්නේ. කොහොමරි මතක තියාගන්න ICMP protocol එක network layer එකට. ඒ කියන්නේ layer 3 එකට තමයි තියෙන්නේ. ඊළඟ question එකට යන්න. හරි ඒක හරි ඒක duplicate වෙච්ච එක question එක. DHCP server එක 67 port එකේ තමයි තියෙන්නේ. මේකත් duplicate වෙච්ච question එකක්. මේක DHCP server කරන්නේ port use කරන්නේ UDP port number 67 වල. මේවා ඉතින් මතක තියාගන්න ඕනේ. server එක 67 වල client මොන port එකද 68 වල. ඒක මතක නැහැ UDP port එක port number 67 server එකේදී 68 client ගේ.